Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Garneta dari kelas 6A. Saya Merta yang berjudul Ada Suara Yang Aneh. Lagi-lagi suara deh. Kalau yang kemarin naon trenna teh labuh di maghrib setiap maghrib ada penampakan. Ayeuna mah suara trennya. Ya, Merta, ayo merangkai cerita. Ya, Pas waktu puasa kemarin. Ya, puasa. Aku sama adek aku tuh pengen bergadang sampai subuh, sampai sahur. Oh iya. Nah, pas jam 12 tuh aku tuh udah tidur. Di situ tuh aku tuh lagi di kamar AA. Nah, di situ tuh kan ada video lucu. Jadi kita tuh ketawa-ketawa. Nah, di situ tuh jadi kita tuh dimarahin. Jadi Sama siapa, Mama? AA. Oh, sama AA. Ya. Gandeng munnya. Nah, jadi kita tuh pindah ke tempat yang deket jendela gitu. Nah, kita tuh main HP tuluy di situ teh. Terus. Tuluy. Kita teh main HP tuluy. Ya. Terus pas gitu teh, kan aku teh ngesiul teh ya. Tiba-tiba ngejawab juga ngesiul. Dengerin, jadi Garneta teh ngesiul. Garneta bisa ngesiul? Cing kumaha? Cing kumaha? Pokoknya kamu ngesiul, tapi ada yang ngebales. Iya. Ngesiul juga. Terus kita teh lari ke kamar lagi. Di situ teh bertanya-tanya, deh tadi teh apa? Mungkin tadi teh siapa yang bales? Ya gitu. Aku teh mikir sambil main HP, itu mah kayaknya di bawah. Terus main HP lagi, mikir lagi gini, gak mungkin di bawah karena ini mah kedengeran jelas banget di ini. Gak mungkin di bawah karena pasti kecil, kalau di bawah juga ini besar. Nah, udah di situ teh. Terus ada video lagi, jadi ketawa lagi. Jadi adek aku tuh pengen kebelet pipis gini. Nah, pas sudah kebelet pipis teh ke WC dekat WC tiba-tiba ada burung yang kayak kecekek gitu. Di mana? Di atas. Oh. Kan ada burung. Oh, kamu punya burung? Iya. Tapi jika nu kecekek. Iya. Jadi kita teh kayak langsung buru-buru pipis gitu. Langsung ke kamar lagi. Nah, jam 2-an gitu ya, ada aku teh udah tidur. Aku teh jadi takut ya ketika teh. Jadi aku juga tidur jam 3 aku ceritain ke ibu. Ya udah. Oh, gitu. Kata ibu teh kumaha? Matahna entong begadang, jadi we aya ngeluar. Ya, terima kasih. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh kan pas seret-seret da cek ibu ge bakal aya itu cek ibu ge usia. Cerita ibu barusan Garneta ceritanya sangat luar biasa. Tepuk tangan buat Garneta. Raisa, bener kan intonasinya ya barusan? Heboh gitu. Coba lamun rada panjang gitu ya. Jadi rada ini berceritanya, intonasinya sudah benar gitu ya. Alurnya juga gitu. Nah, kalau Ibu review cerita yang barusan Garneta, ya memang ada yang usil aja itu mah gitu ya Garneta. Karena mau ikut bergadang. Begadang gitu ya. Gitu. Jadi mau ikut gabung. Tapi ini mah mitos ya. Bersiul di malam hari. Aya anu pinter nyiul, siul. Nah, gitu. Bersiul di malam hari mitos, enggak boleh. Nah, eta meureunannya jadi suit-suitan gitu. Waktu malam-malam kan itu jam berapa, Garneta? Jam 12 gitu kan. Coba kamu bayangin jam 12 kan, waktunya udah sepi gitu kan ya. Kan ada ceritanya dari maghrib itu kan turun, malaikat turun, makhluk-makhluk yang gaib turun gitu. Ya seperti itulah.
Kalau ibu barusan menyimpulkan dari Garneta, yaitu ada yang jahil dan ingin ikut main begadang sama Garneta gitu. Jadi tidak diajak gitu ya, mungkin seperti itu. Tapi ibu mengingatkan sama kalian tetap, lagi-lagi kita percaya kepada Allah. Terima kasih Garneta. Lanjut ke Amarta. Seorang lagi aja? Oke, ayo Gali.